Аштян пек паро ёжосо, пек истя монень вадря, лембе тесэ Женень валс сюлман эсень мелем. Алкукскак истя паро эрси пек чуросто. Ёвтан весть истямо, кода меремс, сёрмадеень марто вастума ульнесь те 1979 иестэ, мон тонавтнинь кеменце классо, те Кочкурбуесэ ульнесь вастума Кузьма Григорьевич Абрамов марто, сонзэ ансяк Кузьма, ой, Степан Эрьзядо книгазо ансяк лиссь, минь сонзэ ловнокшнынек, кенеринек ловномс и вастынек. Истямо лембе вастума, ну мон сестэ од ломанень те а содан кода оймесэм кодамо кеняркс ульнесь. Мейле ютась зярыя шкат, мон керсимас прям каия, эйкакшонь тонавтомас прям каия, лият ламо тевть. Мейле Масторавань Пуромкстнэ кармасть, кода Дворец культуры мертяно Елена Сергеевна кедьсэ, сестэ кода монь тов ветимим Йовланёв васенцеде, и зярдо мон неинь тосо превей, оймей, шкинемасо сюпав ломать, и сестэ Маризь Кемалень уже ёвтан, сестэ Мария васенцеде таго жо эрзядо стихензэ ловнызе сестэ. Ну, мон а содан сестэ Надькин Дмитрий Тимофеевич, Йовлань Оло, теевинь содавиксэкс Нуянь Видяз марто тосо, Инязоронть марто ды Цыганкин Дмитрий Васильевич, кода сестэ превейстэ, мазыйстэ кортась, сестэ мон а содан, кода пешкедекшнинь. Ну, а ней эрямосонть уже ламо иеть эрявсть, ламонь марто содавиксэкс теинь, ламонь марто ояксчис эрян, и алкукскак Ули минек этнокудо, Талновелесь свал тынк косо учи, свал кенкшне, ойметне, ортатне, свал панжадо и сёрмадейтненень, и артыцятненень, ды весенень, кинь ули мелезэ нежадомс эрзянь ойментень, эрзянь культурантень, свал минек кенкшне, ойметне панжадо. Валонтень мезе ёвтан. Васня пек мелезэм тукшнось се, кодамо паро лем кочкась вал. Валось, валонть эйсэ эрьва мезе ломаненть марто можна теемс и оймес медьсэ вадемс, и покордамс, и аварьстемс, и вечкемат, и мезть, весе валонть перька сюлмазь. Секскак лемесь пек паро, и пингеде пингень эрямо те валонтень. И гайгизь валось седеяк пек, седеяк ойместэ, косо-косо седеяк пштистэ и псистэ, кода Евгений Владимирович, а кувать кортан сейчас, Евгений Владимирович тешкстызе, мон сонзэ чокшнесэнть ульнинь, те эсинзэ келе ульнесь, монень маряви, ломантненень, школатненень, тонавтыцятненень, велетнева васня а сатыть вана истят чокшнетнева, а сатыть вана истят. Смех овсе меремс арась истят вастнематне. И ве мельс а пран, Евгений Владимирович, тосо, Кочкурбуйсэ, зярдо ютась ульнесь истя жо лембе, истя жо вадря, мон мейсэ-бути мария ёжосо ломантненень а сатыть, ломантне кенерсть тень марямс и неемс. Секскак валонтень ули истямо мель. Кадык ламо важодтядо, кадык ламо сёрмадтадо, но муема шка и велетнева, як десантке, ёвтума, нолдама, эряви вастума истят тейнемс седе ламо. Паряк тосо кирвазить мельть ещё моряк, эйкакштненень, а паряк седе сыретнеяк кармить варштнеме эсест виест, вот вана истямо мель. Ну, кода меремс, сюкпря тенк ялгакс ловтадо, Мон тыненк вете иеть, конечно, эряволь конфеткат кандомс, ну, сетят тейтертне ламо. Тыкеле молитен тенк шумбрачи и изнявкс шкинемасо. И тагояк меревлинь вейке тешкс. Мерить минек литературась, эрзятнень литературась, ну, лавшомомо кармась. Ну, зярдо неят истямо уромкс, И истямо бажамо ломанень. Минек фонд, ки апокшке сейчас панжовсь, бути мариде кор лемезэ, од ломантне ве таркасо а яшить. Од ломантне бажить и теить пек ламо, но паряк валмородо башка минек кармить лисеме и романт, и драматургиянтень карми пшкадемать, и ламо-ламо истят мезть, кода эрямосонть ламо тешкстамот эрявить веленек, ёми. Теманть ней сёрмадомс седеяк ламо, чем социалистического реализмасонть зярдо ульнесь. Тематне седеяк не сыредить, седеяк рангицят. Вот так пшкадинде шумбрачи.